Kvíða viðbræði sjálft er oft kallað baráttu flótta viðbræði. Þetta er leið í raunin líkamanns til að undirbúa okkur fyrir átök. Þegar við sjáum að barni sýnir erfiða hegðun, þá er yfirleitt fyrsta viðbræð foreldra að upplifa það sem mótþróa eða einhvers konar frekju eða neikvæðni. Þegar við sjáum barn sýna mótþróa hegðun, þá erum við mjög fljót að gera sterkari kröfur, segja barninu að hætta þessari vitleysu og halda áfram og hlýða og verða dálítið ströng. Hegðunarvandi er ekki bara mótþrói og andfélagslegur eðli sínu, heldur meira kannski eins og sótthiti, bara merkjum að það er eitthvað að. Og þegar maður sálfræðingur þá finnst manni kvíði eiginlega bara skemmtilegur vegna þess að það tiltölulega auðvelt að vinna með hann og við náum mjög miklum árangri í meðferð.